An Barry White, an Aïcha, blogueur zéro comme vous. An Barry White, an Aïcha Sambote, an e Paykun Saare, an Simba, ok? An Cartel, an Halima Labe, ok? An Fatou Ñeeloy. Fatou Ñeeloy, baade woyi an mi fuɗɗora ma an ɗo. An biine ɓi ko mi faala arande ma ko laaren ɓeyngu an. Inni no terto ɓe. An ko an o gooto mo laaren fewndo fop attaque ma. Fewndo fop attaque ma. Ko ɓeyngu an laaren, kamɓe tun yalti sutenu ma. Ɓe haɗu ma ko wonɗa feƴƴinde kon hande sabu sekko ma kon. Parce que an kadi wonaa wundu ko jogiɗaa ko sekko, yo Fatou Ñeeloy. Sabu sekko ma kon miñan ma no soka fewndo sekko mon kon kan. Et puis wonaa on taaniraaɓe Nelaaɗo en. Min, famille an on fof ko taaniraaɓe Nelaaɗo. Moi, j'ai pas besoin de preuve. Famille amen on fof ko taaniraaɓe Nelaaɗo. Sayyidina Aliou, Telimile Boke Bowe, Darou Salam. Yaw, ko men fof amen ko men taaniraaɓe Nelaaɗo. Moi, j'ai pas besoin de prouver que je suis un ancêtre de Annabaajo on. Ko an doit prouver ɗum, parce que an e miñan ma, ko yaltata e ko sekko mon, pellet haray no gasa ko on fattu, si tawi ɗon sikkude ka sérifaaɓe ɓe ɗen. Parce que sérifaajo yaltinta ka wunduko makko, ko ɗi sekkooji mon yaltinta. Hande miñan ma no soka, wonaa ɗum ɓeyngu an avertisuna ma, ɓe waaji ma, ɓe defandu ma. Hande an Fatou Ñeeloy, ko an ƴettata sekko ma kon jooɗo ka réseaux sociaux. Accompagna gorko poɓo. Attaquoowo ex makko on haa jooni ka social media, ɓeya no e ménopause. An na debbo, an a hewtata ménopause, an e Sambote. On attaquay debbo, pullo, ka réseaux sociaux, mo waɗa on fus, mo yenna on, mo tooña on, mo janfaaki on, fus o waɗa on. Aron attaque on mo, situation ka o jomba ɗon, mo heɓi welo welo, mo jomba, mo mari ménopause. Aron attaque on mo, mi torike ma yo Joomiraaɗo hiltutu e maɓɓe, anniye maɓɓe ɗen e hoore ɓeyngu an. Hiltutu e maɓɓe. Anniye maɓɓe ɗen e hoore reenon. Halima Labe, Aïssa Sambote, e an, min nama an kadi ko sekko jogiɗaa. An Fatou Ñeeloy. Yo Allah hiltutu e mon intention ji mon plus profond ka nder ɓerɗe mon ñoluɗi ɗin e hoore ɓeyngu an, yo Allah hiltu ɗum ɗon e mon. Kono an Fatou Ñeeloy, je vais te détruire petit à petit. Parce que ɗi duuɓi ɗo fop, miɗo fanki, miɗo muññi, sabu reen. Mais kamɓe kadi non jooni ɓe hii, ɓe accayno mi arana ma bineeɓi, kono ɓay non en fuɗɗodike. Mais moi je suis bien, miɗo welti ko attaquuɗaa ɓe kon, parce que hari mi faalaaka yaafanaade Fatou Ñeeloy. Parce que Fatou Ñeeloy, je te déteste plus que Sambote. Wallahu l'azim, hein. Wallahu, miɗo, ɗa metta mi ɓuri Aïssa Sambote. Alaa le mettoowo lan ɓuri Aïssa Sambote fewndo ɗo. A Fatou Ñeeloy, mi wondiri Joomiraaɗo ɗa metta mi ɓuri Aïssa Sambote. Hakkunde an e Allah o, je respecte Aïssa Sambote ɓuri an, ɗandi le mi marana Aïssa Sambote respect. Ɗi duuɓi ɗo fop ko hatta mi arana ma, ko o sonnaajo an gooto protéginoɗo ma fewndo fof attaque ma, kanko innunoo yo mi terto ma. A jaaraama Fatou Ñeeloy, kono hiɗen arde. Jooni non jente on fop mooɗon yo jama, mi yewta on histoire on kun ɗo fii on faamu. Mais mi faala waɗde histoire on e hoore mon onon,